abo hingke sing chini Tripura mothani Maharajani ti sing oro flag kalimani 65 flag tini hor thanayo 10:30 ni jora rogongna komoi thangmabai sing tini jotono Saimanthun hinui sing chini o je gotna goti tongmarokno jotono bo amchayo kuma Saiman dina bagai athuk tisa Bangla bangke isa sara hinjago amchayo sini flag 65 komawi thangka ang Saiman na bagainya sing press meet khai tang narok ni silchamung ba eba narok ni samung narok tabuk IPFT ba je Tripura motha to tabuk to elan chha phaikya jo mili laikya chini Tripura sarok joton thancha angkha ekta platform joton phai basa phaikya o basa phain bisin tin narok tabuk kacharo je o thancha movement tak choli tongmani o jorao afuru norok no keba chokranto khlainai borok abo hai je nukjagoi nongni bwskango phatai sabon nongno wansuknani sing kebono wansukya kebono bo sing khayu bo hinai sing khasangya ani koimung gamono ang Tripura mothani secretary ngai joto lukurokno joto area no tabu jehetu thanchani mukhang pohor pirsabai phaimani jorao kebo abhai samung haimna takhaitun tei ul logobo abhai ta khlaijak situn chini Maharajani kaisa flag pano nosto tangthun ang obonayo थाने एक दिन सिकां सिनी Tripura mothani 65 सिनी फ्लैग संगरो संसाय सालाय रिलायका फियाबा तिनो हटनि बिसिमुन कमावै सरकारनि उरि थांगा ओंखाय फियाबा साबजाने अबहाय खलायका ताबु बजंग इमेया जाहाते आमति हाय खायनाय रकनो अ Tripura राज्यनि Tripura सारकनो स्राय स्रायके जासायखयै अमहाय फ्लैग खितारनाय अमहाय फ्लैग चिरनाय sabo bo khai tongka abo kebo to chongi miya jahate jasai ke ino borono saitu abo hnini chong joto chini o Tripura mothani adong rok no ang koinai jahate kuno jaga obo hengi tongka kaino rok naidi te Tripura sarang no obo no koinai joto jaga no obo hengi tongkai to thanchana movement bai ke khainai thancha jehetu jono joto no koi tongo kona koni tongnai gram gonja tongnai Tripura sar thanchang di thancha sa chong chini jibon te mo thangjaglak nei sing bobagrani bisingo himlai tongmoba te tini obo hai khlaiye 65 ta sini flag kamai thanga te kangsa pono nukliya homa haike banner chikhak jorok nugo te oro simiya chini ayango ngai te kaisa kok sangtai nono je norok je banner chikhak jak mani ba flag puje jak mani apno toi norok thana rogo ba naimo thang rogo norok kem kuno information ok reader rekha relay rekha chini Rajesh PS no rekha rimalo gai hepono bo kono ta sar ga bole ang kono sia gahe pono kono mungsa jaga sahaya oi jong mo hai emne fight nai bekno no naimo thang rok nai phe ebong borok no khechung bukuk bai thang sahar jaga asung Rajesh ni thani ga saka ngeno tabuk je bwskango to ADC fight tongkha ba tabuk to joton Tripura sok thanjangkha Tripura motha plus IPFT to thanjangui no phaikya jotono thanjang laika ta mili laika ngai mili laiman bisindi tabuk nongni könui mili mani jagao kebo chokran to khainai abo hairok norok borok nura nukjak jodi chokran to khaini tongkhai jodi o bisingo kebo chokran to khai tongkhai chung Tripura sa thansa movement chung borok kaisa jaga pon phiyogla te jahate bo om hai choprap nai jai tongnai chini takuk punung to buin takuk punung tongkhai chung thansa movement chung naisigi tongla bwskango chung agok dei bonbagi chung protibat khainai te bono phiyogla gaham bai ani bumung Pintu Deborma ang Tulasikor Tripura mothani khoroksa adong tai Khulai Champahawar ADC constituency wise ni khoroksa block committee ni adong ngai non tini uddesho bo hiking kha tamung kha non je fresh mat khaimane chini uddesho omono lai thangnai ekdin sekango chung je oro chini Rajnagar Tripura mothani bisingo chung athuk tuisa o chung je Tripura mothani flag postering banner thepamani abo sabjani bo chikhagui pairikha jotono haidongjak ngai chung abo rokno no belai khei condemn khlaio je chung tabuk jotono Tripura sa dofa thancha hanai tamhinai dofa thancha hanai je bubagrani naimung je Tripura sarokni naharmung no tui chung tabuk je thanchani khorang no piri tongmani o khorang piri tongmani jorao sabojani bo asa khayo omo chini Tripura sani bisingo no ungkhana oro to wansarok
buini dofani borok phai khlaibai manya hingkai chong abono tui belaino condemn khayo jahate next time o omo hairok tangthun tabuk jotono thanchani yapri selaimani jorao chini tamhinai Tripura rokni hamnani janani digi thang tongmani jorao jahate amorok ya amo hairok khaya tongkha hingkai chanai ante kaisa nono kok songtai norok je o jaga nono je banner chikhak jakha ba flag phuisa jakha norok abo sabuno norok norok wansuk norok sabuno kok sanani musung abo hairok kisa sakha actually chong kebono tabuk bo omo hai mothani ba omo hai party ni ba omo hai borok ni chong kebono saya mention khaya even chong sanani bo kok ya but oro chong omo no nayo je next time omo hairok ta khlaitung je khlainai abo chini bising hayake ba chini Tripura sani bising no khaika ge borok no tamhin sanai kha kaham bai chong lam soknai jahate borok bo chong bai baksa thanchani lamao phai hinpai nang raham bai